Pu Paominlun, General Secretary, Thadou Literature, no, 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 Linguistic Forum. Adan hi literature toh kibah kisam kai ni sia hi, kami meeting se ta hi da ni tu. Ama pa ti ni. Amasan, tuni kiti khu ei musah uva Pathen kathangvah e. Ateng le tuni Thadou nam thusim a dinga um khalou nikho a hin lhatpi uva, jingkah a hi panpi uva kapi Nemcha hin, jaum tah, mipi thalheng dihtah hi ma hin a, Kangpokpi constituency a kon MLA hin, ateng le guest of honour a hi panpi uva, kapu mama hin, Doctor Lamtinthang Haokip, youth role model khat ahin ne. Ateng le, tuni Kimpipu, functional president a hi panpi uva, kapu Kaihosei Motbung Inpipu ahin. Ateng le Kimthempu a hi panpi uva, Pastor Mangkoi, ama hi na het lou diu ahi, ama hi Damdei houbung a dinga pastor ahi, ordain ahin. Amaho jouse jana kapen, chule ahung kikhom Moreh gamkai a kon ahin, ateng le Assam a kon ahin, participant ho jouse, media, Pu Kamboi ahin, Motbung khosunga kona mi bia lamkai ho, ateng le hiche Thadou Linguistic Forum a pate ho jouse jana kapen, ahung kikhom ho jouse ngailut chibai kabol uve. Hichu hintin, tuni hi nama um khalou ahi, tuni chah chom jep ma kigong di dan hi. Kahoulim masangin, Jingun ahin, Jinjao ahin, ateng le Kimpipu ahin. Amaho masang ahin, Thadou Linguistic Forum lamkai ho hi phondohna kanei nom masat. Ajeh chu hiche forum hi khangthah ho bol ahipon. Pao ngailutna jal a, pate ho, ahan hon, amahon kiloikhomna phudoh khat ahi. Hiche toh khat na chu amaho hi mipi lah a kona tuna amaho kin ahi toh khat na amaho kahin dingdoh sah ding hin. Tupet hin chairman hi Pu Jampolun Haokip ahi, Mailang gol a um ahin, retired EE ahi. Ama hi amit tha lhahsam jeh in ahung thei pon, hijongle vice chairman a eipanpi uva Pu Janglal Singto, Palou, ama mipi lah a hung ding le pao inte. Abanin Pu Thangkholen Kipgen, Keithem Manpi, ama hi tupet a organizer ahi. Abanin Pu PH Thangkam Singsit, K Thoipi, ama hi Thadou literature a dinga ama hi pioneer khat ahi. Abanin Doctor Mangcha Houbung, Additional Secretary. Abanin Reverend Doctor LS Singsit, Executive Member. Abanin Pu Lenmol Hangsing, Talou. Abanin Doctor Paolen Leimakho. Pu Nehminthang Kipgen, Media and Information Secretary. Adang ho hi anung langa um in, langa hi umlou ding dan ahi, introduce da tang tin. Tichu hitin. Tuni Kimkiman na thudol sei di kai, tuni chomcha kan sei de ne pi. Thadou Linguistic Forum hi 2019 chun kei TSA Education Secretary kahi pet ahi. Hiche chun Motbung mun a TBA Conference Hall mun a khun, i pao hi ase behseh tai. Tulai koima nang pao atho thei tapon. Hijeh chun eiho pao hi, Thadou pao hi ahi ding banga lopsang ding, Ahi ding banga tho ding ti hi boipi ahi tapan chu. TSA lamkai chun toukhomna khat akigon in. Chuni chu koima private akikou pon. Hijongle pate ho hi tamtah hung uvin, Churachandpur, Moreh langa kona mi 90 val hung uvin. Hiche nikho chun pao hi mi ngan sese va hile aboi dei tai pao hi. I pao hi eiho ma tah in ikidop sang diu, ikichoihoi diu, kisem diu ti hi ahin chepi uvin. Hiche nikho chun kalunggel in tuni hin lunghel jong kasei. Ajeh chu hiche TLF hi atil a chun Thadou Linguistic Research Forum ana kiti. Hiche nikho chun lamkai kikilheng in Pu H Sangsing. Ama hi Pu H Sangsing tile mi helou um ji. Pu Hombai Hangsing. Ama hi Nagaland IAS cadre ahi. Ama chu hiche nikho chun chairman dingin thendohna kinei in. Aban in vice chairman dingin chulai in Pangsang Inpi te Pu Thangkhup S Kipgen, ama chu vice chairman dingin thendohna kinei. Ateng le secretary a chun Khonthah lang ati. Kei imacha hilou. Chapang hijongle, chuni chun kei na lheng uvin. Ateng le pate dangdang ho, pao hegil ho kiloikhomna ahi. Tuni chan gei hin hiche Thadou Linguistic Forum hi Pathen lungset in achal jingin, mi tamtin suhboi ding u jongle, apao ngailutna jal a kiloikhom pate ho hi ama chal jing uve ti hi tunia mi tah in mu thei jeh uvin Pathen kathangvah in. Sei tauvin, tu chunga hin Thadou jai le jih le nam von jih kitetna kigong in, mi tampin alungdong in, ipi jeh a hiche kigong khoh ten ham ti jong um ding ahi. Ahin, hiche hi pate a toukhom uvin. Tulai khangthah hon la jong hetapoi. Tekahna bang khat in, amahon asei kasei ahi. La bol hon, tulai, von choi ti ding u, von choi ti ve ti ahi. Ateng le, ipi pi ham, hitin pao gil hi, achavai lam tan. Von choi ti ding chu, von choi kiti jeng ti tabang. Hichu hi pon ana um e, hiche chun jai la kitet khat bol u hitin. Ateng le, Saipikhup pon jong koiman hegam tapoi. Hichu jong hiche nikho le chun bol u hitin ti hin tohna kinei. Hiche chun langa pate ho hi atoukhom kit uvin. Iti gong diu ham tin. Ai, ani kho a mi kou jeng ding chu. Churachandpur hi lang ma kona, inam mite apang mo pang thei lou ding ahi. Hijeh chun online system in bol u hite ti. Online a kibol in, mi jong chun nga ham bol phat a kipe. Hiche chun, khangthah, mi bol chen a kon in, jai la le nam von in, submit ahin bol in. Hiche kitetna hi participate kabol in. Eiho hi kagel jin, eiho Thadou nam sung kati. Kikhen jat jat inei vang uva hin, la hi tah toh ipi jong, kikhen hi inei ti pou hi, kilang ahi, kahe jing tu chun hin. Hitobang chun, kitetna in kibol in, mi tampin pan ala in. Tu hin, tu nikho hin, anam level, community level a ding, hopdoh theina uvin ahile. Ajao jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, sopi ho sang a kon in ahung in, ahin ama hin boina khat ahi jin, asei kha tou te. Tabang a chu, mi jai le jih, nam von jih kitetna a lunglut tah mi pang ahi. Hiche a pang ho hi tunia hi. Keiho maimai in kakihop thei uvin ahi. Ahin pate chun agel kit uvin. Eiho kihop sang uvin, Thadou sunga dinga, tu pen a dinga len pen. Ina cha, ka ho be be le, chu te ti, ti, ti ahi. Tilou va ahile, ipi ham, eiho kihop doh va, kichai ding ti ahi na. Hichun hung pu pate hi. Pi neocha tah hi, eiho pi neocha dang dang lou, kei hin dang lou kasei, ahin anom pou le mo hi. Tuna hi. Kachi niu jong chun kasei tan, neocha koma. Nau lou pou, val phalou de tu chu kati ahi. Ama jong boina houin, hijongle ngailutna jal in, pate ho, lunggel ho hi, aman tunin einoppi uvin, khangthah ho hiche jai la le na kona, khonung chan geiya, seimang mo thei dinga, aman eihung lhatpeh jeh uvin, ama chunga tumbeh kipa thu kisei, boina tamtah nei ding ahin, hijongle, ahina, tulai hi, mi tampi hi, thalheng dingin kisol uvin. Ahin, koima ahin sei ngam lou, pan chu. Ahin, ajong kisei ngam lou, ateng le phan kim lou lou. Ati lou le, Eimi Times te toh ka kinah ko teng le, Thadou Times nati nom lou man, Eimi Times nati ve kati le, lou ham si. Iti chu ahi, tulai, i nam natna hi sang hi jong le, Pi Nemcha, ama banga representative, ipi thalheng dinga kitah ta. A tribe, a nam, ita chu, cha cha pi ve la, sei ngam thei ama bou ja le, pa te na te ve, ti ti ti, pai ta bol lou le. Chu, okay, kan ta um jong le. Ama hi, hoilai mun hi jong le, apon vetsah jong le, Thadou pon ti jeng ahin, kimu soh kei ahi. Ama tabanga, ajat le anam, jachatpi thei lou, jachatpi lou hi na seiphong a, lamkai kiseh ding diu hi tunai kichou nau hi. Ti chu hintin, ateng le guest of honor a hi panpi a kapu Doctor ahin, ama jong hi, youth te role model khat ahi, tuni nikho chan gei a hi. Ama hi, ama mulou ho, hoi na het jeng, ama ti hi. Ti chu ahi. Kei jong big fans khat kahi na pu. Ahi, ateng le, mot bang pi pu. Keiho dinga, mot Thadou ho, Kuki ho jouse lah a kholian pen a dinga, haosapu. Kapu chunga kipa thu kasei. Ateng le kin thempu. Kapu Mangboi, amaho jouse kipa thu kasei talouvin, hiche chu, prize distribution thudol ahi, napao kijil in, ti hi mi tampi in eilungdon, Facebook dunga kitahdoh le, mi tampi, napao kijil in, pao jil diu nalai a, pao ihet lou hita, ti ahi, pao ihet lou hi ti ti na. Kei jong joa kahung houlim na hi jong kasei kit tama tam ning le. Chu kai kijil kit kit ti ahi, tunia hi. Hiche napao kijil in jong hi. Sei ma bang chun just i hisi. Tu tohgon khat ahi. Mo hop doh jing thei ahi, mo hop jong chu. Ahi, ti chu ahi pon, pate ahi. Hiche, napao kijil in hi. MLA nu tai, hiche tohgon hon dohna ahi. Ama tai in, hiche Sadar Hills tah tah hoilai mun hijongle, hiche pao khantouna dinga pan ho jouse hiche nikho le kipa thilpeh program hi tohgon khantouna ineipi diuva chu hin kigong tha ahi, hiche jeh jong chun ho jouse chunga kipa thu kasei. Talhonin kei tamsei tapong tin, tin le chairman message jong kit le sang tah le. Jongle keynote address kasei le chan chu hen lang, mi min an sei khel ding ngai dong ni ti tuni hi. Nam thusim a dinga suhmil mo nikho ahi talhon a, pan le jouse pot tho tah a pang cheh dingin, ti le pumin taona kanei e, ti hon chan chu hen, kipa e. Kipa e, abani.